Sumber Muda. Kita akan memulai peresmian rumah sakit umum daerah Temenggung Gergaji. Semoga acara kita diberkati oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Prosesi pancung Sumber Muda telah dilaksanakan dilanjutkan dengan tomang adat. Yang saya hormati Bapak Wakil Ketua DPRD beserta seluruh anggota DPRD khusus Dapil 4 dan perbaikan Sanggau. Baik Pak, yang baik dari pemerintah daerah, sukses Bapak dan seluruh jemaah. Saya hanya mengadakan sedikit untuk kakek kami udah menjantung ternama itu dan perjuangan kami juga jadi rasanya sangat Selanjutnya, Bupati Sanggau juga akan menyerahkan pelakat atas pengawalan pengamanan pemerintah dan pembangunan daerah setelah TP4D dan saat ini diterima dari pemerintah daerah kepada Gergaji, kemudian ke tim TP4D Sanggau dan juga kepada Kacap Jari Antikong. Dan setelah ini serah foto bersama dulu Bapak. Dan setelah ini akan dilanjutkan dengan penandatanganan prasasti peresmian rumah sakit umum daerah Temenggung Gergaji. Nama Tuhan Yang Maha Esa, Rumah Sakit Umum Daerah Temenggung Gergaji, Balai Karangan, Kecamatan Sekayam, Kabupaten Sanggau, diresmikan oleh Rsud Bupati Sanggau 5 September 2019.
Baik Bupati Sanggau sedang melaksanakan dan melakukan penandatanganan prasasti disaksikan Kesehatan Jokowi dan anggota DPRD dalam kita bersama dan sekarang berkumpul bersama terlebih dahulu Bapak. Dan setelah ini akan dilanjutkan dengan pengguntingan pita dan dilanjutkan dengan seperti kita lihat ada kasus viral di mana ada sempat pasien keluarganya membawa orang meninggal dengan cara digendong, itu kan menurut saya jangan lakukan itu sana. Kemudian juga saya ingin tegaskan kepada masyarakat di sekitar sini, kita yang penting adalah bagaimana pelayanan ini ya dari dokter, dari perawat, dari bidan itu ada kejelasan, itu yang